Telah berjumpa. Ini apa nih? Ini Dadu. Yang ini nih, Kak. Nah, Kak, ini mainnya gimana nih? Pasang-pasang. Ini punya Kakak Fatih. Hah? Itu punya. Oh, tapi udah nggak bisa. Dipasang. Oh, Rubik Roti. nih. Pak. Abang punya roti buat dibakar. Roti. Tempelinnya jangan, Banyak ini. Tempelinnya jangan di situ, Bang. Gimana dong? Oh iya, dikit ke situ. Nih, tempel. Itu kan buat pembakaran Squid Game. Iya, di situ. Apa buat? Jadi kita ngolah yang mentahnya aja, bumbunya tinggal taruh di gorengan, pakai minyak, panasin, bubur. Kalau mama dulu jadi gitu, kalau gitu. Jangan ditiban-tiban, nah sampingnya. Ini bagi nggak apa-apa ya, Kak? Belanjanya pas habis gede. Boleh. Ya. Ini lampu buat aduk. Roti, roti. Roti mana, Pak, roti? Roti, roti, roti. Donat adanya. Roti Donat. juga ada tadi roti. Adanya donat tuh. Adanya roti. Rotinya mana? Hmm? Gak tahu. Kok nenek sana? Ini roti. Salah. Bukan, nggak ada roti. Ada, tadi abang lihat ada loh. Oh, tadi roti. Ini apa nih? Ini apa? Buku. Ini apa nih? Ini apa nih? Ini bunga. Bunga tuh. Halo Kaulan tuh. Kita lagi main stiker-stikeran nih. Nih. Tuh. Banyak tuh. Oh. Banyak ya. Segepok, segepok. Segepok, segepok tuh. Mana lagi? Yang mana? Ini udah ditempel-tempelin nih. Yang mana? Donat mana donat, donat? Tadi ada donat. Nih kue nih. Donat nih. Nih. Tuh. Ayo yang mana lagi? Halo. Yang mana lagi? Itu tempel apa sekarang, minuman? Nih, minuman dia nih sekarang tempelnya nih. Mana itu? Tuh temannya. Itu dia lagi habis selesai makan. Dari jam berapa baru live? Baru 3 menit aku live. Itu tempel apa sekarang? Minuman. Yang mana lagi? Ini bajunya nih, sendirian nih. Bajunya sendirian. Belum ditempel. Terus kan nempel apa? Waduh, terbang. Kan tempel apa? Nih ada sandwich nih. Tuh. Enggak. Kata Kak Mahira ini dijual nggak? Bukan, ini punya Kakak Patih. Dia beli di mana, Mbak? Kak? Di Idol Mart. Tuh. Mana lagi? Ada gambar apa lagi? Ini roti nih, tadi kamu nyariin roti. Iya. Penguin. Belinya satuan, Kak. Satu ini. Semua ini. Oh. Kulkas, kulkas. Tapi di sekolah ada yang jual satuan nggak? Nggak ada. Ini kulkas tapi ada gininya catnya buat Ini ada wortel juga tuh. Ah, nih go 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 nih. Go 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 nih lucu ya. Ini lucu loh gambarnya. Nih, aku suka. Ini juga aku suka. Oh, Oh, masih nyimpen itu nggak deh? apa? Headset. Handset yang ada kabelnya. Tempelnya di situ di kertas inilah. Ada kabelnya handset yang Beli, Bang, katanya. Boleh. Cuma jualnya di mana? Dan ini di rumah. Ih, terbang-terbangan. Tuh baik banget kan? Wih. Wih. Ini ada donat juga. Wih, banyak banyak banyak. Nih. Ini lepas nih. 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 Heh, nggak dijual, Kakak. Nih roti nih. Bagusnya tempel di HP ya. Ya, Kak ya? Ya. Tempel di HP bagus, Bang. Oh. Wih gambarnya. Wih. Wih. Ini apa lagi nih? Wih. Ini lagi berusaha buka dia nih. Kesusahan dari tadi nih. Sampai keringetan tuh bukanya. Oh, nempel bunganya. Wih. Nih. Nggak dijual, Kakak Ulan. Nih. Pesawat datang ke rumahnya. Pesawat. Oh, naik pesawat sih, Bang. Burung. Oh iya, burung. Tuh. Nih. Bunga. Ih, dia lagi susah nih bukannya. Burung lagi Burung lagi. di atas itu. Nih bunganya nih tempel nih. Oh. Oh, mana nih? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Ada 100 dulu. Sekarang udah enggak. Kamu nggak pernah mainin lagi. Ini nggak apa-apa dibuka-bukain sama Denale. Nggak apa-apa. Oh, ini lagi. Berarti 107 100 1700. Saya Agus yang beliin. Hah? Ayah Agus yang beliin. Oh, enggak lah, Kakak Pati sendiri pakai uang tabungannya. Tuh. Iyalah, banyak banget ya guys. Isinya 100 nih tadinya. Ini boxnya nih tuh. Nih boxnya nih, Momo, si Momo. Ya Bang, si Momo. Oh. Dari Jepang. Tuh dia tuh. Oh, mana lagi? Ini bau nasi apa ini bau? Ini kosmos. Oh, Pakai yang itu aja deh, Ren. Coba yang kosmos punya tuh yang di Ini atas. kosmos juga, Mak. Enggak, kosmos yang merah jambu. oh, Ada dua. Bau apa ini, Pak? Bau nasi. Tuh. Iya ada candy sama ice cream. Mana candy? Ini candy. Ini ice cream. Dalgona candy. Ini kayak ini apa ya? Mochi. Ini kayak. Banyak loh. Nih. Ini ada brown. Kamu suka yang mana, teman-teman? Tuh. Waduh. Tuh lagi. Pak, tolongin dong, Pak, bukain. Kakak Pati sama Kakak Pati. Kakak Pati. Papa udah jangan pegang itu lagi, Pak. Pak, jangan pegang apa. Iya orang. Sama Kakak Pati nih. Kakak Pati. Nih. Nih minta bukain yang ini nih dia. Kak Pati, ntar. Ntar tunggu Kakak Pati lah, sabar. Kak, main aja, Pak. Kak, Kita bukain dia. main ini, Kak. Kak, minta tolong bukain Yakult, Kak, katanya, Kak. Mau air minum. Nih. Ini Yakult dia. Ayo, Kak, minum bareng, Kak. Kak, ayo, Kak, minum bareng, Kak. Ayo. Ini. Tapi kita main bareng, Kak. Iya. Kakak. Iya, Kak, jawab, Kak. Wih, yang nonton banyak banget, keren. Wih, deh. Ayo. Ayo, Kak, tolongin, Kak. Yang mana? Nih. Ini apa nih? Ini apa sih? Tuh, tadi kamu nyariin roti, udah ya? Roti udah tuh. Nih, nempel nih roti nih. Ini udah dibuka. Tuh. Yang mana lagi ya, Bang? Sandwich. Ini sandwich nih. Mana lagi? Ngurut semalam kali. Oh. Tuh, taruh, Bang. Wuh, nonton rame, guys. 50. Wede. Ini mana? Itu kan candy. Candy. Ya, terus aja, Kak. Ini ada bunga. Waduh, ini ada, ini roti lagi. Ternyata rotinya banyak. Kamu nggak lihat aja tadi nyariin roti. Waduh, anginnya nih. Waduh. Nah, angin, kipas. Ini apa nih, candy lagi nih? Sama buku. Mana lagi? Ya, ini sendirian nih dia bajunya. Waduh. Mana lagi, ayo, mana lagi? Ini Ini apa? baju temannya, Kak. Ini obat apa ya? Obat kayaknya nih. Kak, Wah. bukain, Kak. Aku yang ini ya, Kak. Ini donat lagi. Roti. Ini roti. Mana? Banyak roti. Mana? Ah. Mana lagi? Ini nggak ada buah-buahan ya? Ada dari laut. Ini donat lagi. Banyak tuh donat. Ya. Tolongin, Pak. Iya, sama Kakak Pati. Kak, sini, Kak. Ntar kakak lagi cari mainan baru dia. Mainan apa? Tahu. Halo, Kak Erika. Kita lagi main stiker. Ketemu lagi, iya. Ketemu lagi nih, lagi main stiker tuh. Punyanya Kakak Patih tuh. Mana orangnya coba? Tahu orangnya. Orangnya nggak ada, nggak kelihatan lah. Oh iya nih. Tuh dia tuh punya Kakak Patih. Spill Kakak Patinya dong tuh. Nggak ada lagi mainannya. Udah mainan ini aja dulu. Ayo dong buka, Bang. Nggak ada lagi. Masih ada banyak loh. Mana loh? Nah nih pensilnya tuh buka tuh, tinggal dua dia. Pensil. Ini apa? Ini apa sih ini? Ini apa sih ini? Ada yang tahu gak sih ini apa? Ini apa ya? You so cute. Ini buat Bang, belum ke Jakarta lagi? Belum. Nanti siang aku pulangnya. Oh, tuh. Hah? 11 kali ya. Kamu udah mandi belum? Hah? Kamu udah mandi? Weh, coba lihat Kak ini ya, Kak. Lihat Kak. Apa? Abang. Iya Bang, coba lihat Bang. Ini kartun apa sih ini? Ada yang tahu nggak ini kartun apa? Aduh. Ayo tulis di kolom komentar ini kartun apa. Ini gambar apa ini? Ini stikernya tuh Denali. Eh kakak. Ini apa ya mainannya namanya Kak? Stella lo. Stella Lo. Stella Lo nih, Stella Lo. Coba lihat gambar apa lagi Kak? Bang, banyak. Ini banyak. Jangan kabar tuh banyak. Kalau ini mah udah pada tahu lah ya, ini gambar apa? Kak, ini Kak. Kak pinjam. Hello Kitty. Ah, pinjam. Ini gambar apa? Pinjam. Sina. Ini gambar apa namanya? Sinamoro. Sinamoro. Itu apa nih? Hello Kitty juga ya? Ini kali. Hah? Waduh. Ini Hello Kitty apa sih? Sinamoro juga dia. Ya. Sinamor. Melody. My Melody. Pak, Kuromi itu Pak. Kuromi. Oh, Sinamorol. Hello Kitty. Kalau yang ini apa nih? Ada yang tahu nggak nih? Yang ini nih. Yang ungu ini apa nih? Namanya siapa dia? Stella lo. Lalalo. Stella lo. Selalo. Selalo. Ada lagi? Ada lagi nggak? Nggak ada ya. Banyak loh mainannya loh Kakak Pati. Di jepitan rambutnya lucu banget guys, Kakak Pati guys. Tapi udah rusak. Tuh. Nih. Oh punya Kak Farah tuh lucu banget guys. Aduh. Tuh tuh lucu banget. Tuh apa tuh? Jangan kena muka, awas ini. Aku pakein aja sini. Nah, dah. Waduh, ah. Apalagi? Ini nggak jadi tempel-tempel lagi, Bang. Masih banyak yang kosong. Bang. Bodoh. Abang. Dan Ali. Udah jangan main paku mulu. Bukan aku mau tangan Ini juga lucu nih. Ini rautan ya? deket wangi. Hah? Udah rusak tapi guys. Itu Mesin capit ya? bukan, itu keluarin botol dari mesin. Oh, mesin botol mesin. Tinggal dipencet. Ya udah. Waduh, Ini hasil buatan papa. Sisirnya dong guys, keren. Deng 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 deng. Deng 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 deng. Sisirnya deng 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 deng. Deh. Coba sisir, Bang. Nah, udah sini. Sisirnya keren guys. Deng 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 deng. Gambar apa tuh sisirnya? Tahu tak? Wede, keren. Oma. Kecilin. Oma, kecilin dulu. Ram. Apalagi? Itu apa tuh? Apa yang mau lihat? Coba lihat Bang yang di atas itu Bang. Yang merah Bang. Pororo. Vito. Lihat. Iya, selamat makan. Pasang ini aja yuk, Lego yuk. Enggak ah. Pasang Lego aja yuk. Enggak. Tuh apa tuh? Borgol. Iya, borgol. Nanti Apaan? Apa, Kak? Udah mukanya serius amat sih. Gemboknya mana itu kuncinya? Eh kak, pasang lagi kak. Pak polisi, Pak polisi. Ini cara mainnya gimana nih? Anak nakal tangkap saja Pak. Widih. Ini namanya apa kak? Pak polisi. Anak-anak nakal Spinner ya? tangkap saja. Spinner apa sih namanya? Namanya itu. Shoo. Namanya Denali, namanya Denali. Widih. Widih, spinner. Wiu. Apalagi kita unboxing. Ada apa lagi? Ini apa nih? Nah, walah kaca guys. Ini kaca guys. Wow. Wow. Waduh. Keren ya. Ada lagi nggak kak? Aduh, nih mainannya banyak banget Kakak Pati ya Allah. Dia mainannya. Aku supaya aku bisa gendong kamu. Kalau aku kurus aku nggak kuat gendong kamu nanti. Oh ini pensil warnanya keren guys. Waduh. Ini udah nggak nyata ya? Hah? Waduh. Banyak banget dia nih. Alamat pesta. Waduh, ah, bagus-bagus loh mainannya Kakak Pati loh. Juwita Hah? Coba pasang. Oh. Ini taruh juga dong, buat diri aku tidur. Ntar kalau dia nggak nyala, Nih, Bang, ini namanya lagi review mainan ya Bang. Iya, aduh. lagi bongkar mainannya Kakak Patih nih. Tuh. Hai guys. Gue nenek tuh. Mainannya banyak dia. Cuma pada rusak-rusak, pada hilang-hilangan ya kak. Mana kakak? Abang nggak jadi masang lagi? Ayo pasang lagi bang. Aduh, mana? Ayo pasang. Ini abang punya ini Itu apanya tuh? buat gembok orang, buat gembok maling. Membuat gembok mayat. Maling, bukan mayat. Ya. Masa mayat digembok? Ini aku lepas. Ya, tunggu. Ini dulu. Aku kok ngantuk lagi ya? Ya udah tidur lah kalau ngantuk. Ya kalau tidur bangunin sama Denali. Gak bakal. Gak bakal. Ah, Ayo pasang lagi, penuhin. Ntar kayak gimana gak jadinya? tuh Wih. Itu harganya berapa, Bang? Harganya 5.000 aja. 5.000 aja. Mahal banget. Enggak. 2.000. 2.000. Abang tadi sarapan pakai apa? Sarapan. Habis gak dia mah? Enggak lah, masih ada. Eh, masa nggak dihabisin sih? Ntar kalau nangis. Itu nasinya nangis. Enjoy di sana aja. Pisahin yang masih itu belum terpakai. Nih. Satu. Ditumpuk dua. Tiga. Empat, lima, enam, tujuh, delapan, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 13, 100, 14, 100. 14, 15, 100. 15, 100. 16, 100. 16, 17, 18, 19, Wah, hmm, emang iya kita mau pergi. 20, 20, pergi kemana? 20, 21, 21, 21, 22, 22, 23, Aku maunya nginep. 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 31, 31, 32, 33, 34, 35. Ini udah kepake? Hah? Ada karet enggak karet? Banyak banget ya Allah. Banyak banget ya Allah. Banget ya Allah. Mana karet? Minta sama oma kak, karet kak. Ini nyimpen karet gak? Eh tadi bekas nasi uduk tuh. Itu di situ tuh di dekat Ini kak di karet kak. kayu-kayuan. Karet kayu-kayuan kak, ambil karet kak. 36. Gimana? Halo kak, aku baru datang. Iya kakak Sally. Di dekat situ. Di dekat stiker, apa speaker. Kita lagi main stiker-stikeran itu. Ada 36. Banyak ya. Hmm. 56. Tuh, bagus kan? Heh. Hmm. Ini mana? Itunya. Ini Pinjam. yang itu aja, yang ini mah udah ini udah komplit, jangan yang itu dulu habisin. Abang pakai Ya mana bisa main begituan? Beda lah. Ini karetin. Pegangin dulu handphonenya, aku karetin. Weh. Karetin dulu biar nggak dimainin sama dia. Masukin deh sini. Tuh. Tarat. Nah, kita sekarang tempel-tempel itu ya. Nah. Ini ada pensilnya nih. Ini ada pensilnya nih. Nah, ditempel nih pensilnya. Ya udah, Ada bintangnya, tempel kak. Oh, tempel kak. Ada dua. Ada dua. Itu lukisan siapa tuh? Nggak tahu. Kak Para. Mumu yuk. Dong, Mumu. Enggak. Ini siapa yang beli? Kak, ini siapa yang beli kak? Siapa yang Tinggal jawab aja ini gitu. Di mana? Kamu belinya? Di Idol. Ya, guys. Lihat ada donat buat makan. Ayo. Udah jangan semuanya lah. Yang kecil-kecil aja tuh. Nih. Nih, habisin. Nah. Tan tet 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 tet. Wush. Tuh, udah banyak guys. Kamu main game apa sih? Kalau udah banyak, kita Roblox. Iya. Satu lagi. Kita ambil. Satu lagi, Pak. Ini, nih ada nih. Udah selesai. Ini belum nih. Ini masih banyak nih. Ini ambil satu lagi. Oh, ambil kertasnya. Oke. Oke, 1, 2, 3. Kalau ngomong ya. Yang mana? Bukan yang segede. Yang mana? Sampai nanti. Ayo tempel lagi. Yang ini. Itu apa? Ayo. Oh payung. Oke, gaskan. Denali mau ngapain dia? Nyari kertas tuh buat tempel lagi, itu udah penuh soalnya. Dia udah penuh banyak. Nah ini kan masih dalam tuh. Terus? Ada stiker. Kita ganti aja kak. Yang itu udah kepenuhan kak. Kak, yang ini udah kepenuhan, sekarang ganti yang ini. Boba. Ini ngapain kawan? Lagi main stiker kawan. Ada apa kawan? Tidak ada apa-apa kawan. Cuma nanya aja kawan. Pantunnya. Santai kawan. Ya. Apa? Serailah santai kawan lah. Ikan lele, ikan kedong-dong. Cakep. Papa ganteng seganteng dari gantengnya. Makasih abang. Nih. Makan ikan tadi. Cakep. Kamu ganteng banget, Le. Kamu ganteng banget, Le. Obor, obor, ikan lele. Cakep. Kepalamu jantel, Le. Ya nggak jelas le. Nih, kak pantun, kak pantun hari ini kak. Nah, nggak bisa pantun dia. Ayo. Ayo pantun hari ini. Pantun hari ini le. Obor, obor, ikan lele. Cakep. Kaki cantik, Le. Wede. Bor-obor ikan lele. Udah pada sarapan belum le? Aku sayang kakak Fatih, Le. Ubur, ubur, ikan lele. Cakep. Ubur-ubur ikan patin. Cakep. Ubur, ubur, ikan lele. Cakep. Kakak mataku sayangin, Le. Eh. Eh, Kak. Obor, obor. Makan ayam goreng, Le. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Papa nggak ganteng, Le. No. Mamanya nggak ganteng, Le. Minum air putih. Minum air putih pakai minum air putih pakai es boba. Cakep. Terus? Bobanya melampau. Cakep. Nggak jelas. Ubur ikan lele. Cakep. Bintangnya dimakan, Le. Ci bintangnya dimakan. Nggak jelas. Oh, jangan dong, Kak. Kak Fatih. Kak Fatih. Kak. Kak. Dengarkanlah. Kakak. Kak. Kakak. Kakak. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Farah. Kak Fatih. Kak Farah. Kak Fatih. Dadah kakak Erika. Kak Denali. Nih, Kak Farah. Dia kan bisa acting nih, Kak. Kak Farah. Enggak nih, Kak, apa Pak Denali nih. Bang, coba kita hari ini latihan acting dulu ya. Acting ketawa. Acting menangis. Itu nggak nangis. Acting bersedih. Ketawa, yang bener dong. Acting bahagia. Wih, kok gitu bahagia? Acting manyun. Sabar. Acting sakit perut. Acting pusing nggak punya duit. Apalagi ayo acting marah-marah. Nggak marah itu. Cosplay jadi Om Jigrik marahin muridnya. Gimana? Denali gitu. Baca yang betul gitu. Jangan bercanda gimana? Ayo. Denali. Cosplay jadi Om Jigrik gimana? Denali gitu. Lupa ya. Cosplay jadi nenek marah-marah ke Om Adam. Gimana? Ya, lagi bahagia jadi susah dia pura-pura marah. Coba gimana? Nenek kalau marahin Om Adam gimana? Kurang begitu, yang bener dong. Mana dong? Dari awal. Nenek cosplay jadi nenek kalau marahin Denali nggak mau makan. Gimana? Denali. Makan nggak? Kalau mau saya pukul ya. Oh, ngarang. Ngarang. Benar, biasanya. Yang bener. Bener. Coba gimana? Kemarin bisa. Sekarang nggak bisa. Kenapa emangnya? Karena lupa. Oh, sekarang kalau nenek marahin Om Adam. Yang tadi tendang ke waktu nanti. Iya, nggak jelas. Ngarang. Ngarang. Ngarang dia, ngarang guys. Guys, udah pada sarapan belum guys? Udah pada sarapan belum? Ya, nggak jelas. Acting apa dong? Acting apa kak? Acting apa kak? Itu di apa? Di YouTube. Acting Tapi apa live. lagi? Hah? Acting apa lagi? Acting apa ya kak? Acting kelaparan. Apa kamu udah makan tadi? Acting pergi ke sekolah. Acting ke Waalaikumsalam. Selamat pagi Cek Gung. Yang full ya? Itu masukin aja. Selamat pagi semua. Selamat pagi. Buka PR-nya. Buka PR-nya. Nih, main itu. Kuku kita tua. Gimana kak? Kuku kita mida. Emang gitu kak? Kukua, kukua, kukua. Oh jelas. Teman-teman udah pada sarapan belum? Apa sayang? Kan. Nonton abang lah. Enggak. Iya, nontonin abang. Enggak. Nonton abang. Kukuwa, kuki, kukuwa. Kakak Fatima. Ada bunda. Bunda. Delay iya. Delay. Kayak makan apa ya? Kita mau makan nasi uduk bekas Denali. Sendoknya mana ya? Hah? Mau makan apa? Teman makan teman ada di sekitar. Coba ulang. Jangan mudah percaya, ku sudah jadi korbannya. Udah dapat. Iya, rusuh. Sarapan dulu kita, guys. Ini lontong ada yang nasi itu tuh. Bekas Denali. Nasi tadi dapat dari bu siapa? Pedes deh kagak pada makan. Mama aja. Kita makan dulu. Gambar kita, si kita. Sambalnya tolong, Mas sendok. Si kita. Wah, main camping. Dari siapa sih? Itu apa Dari ya? Jam Bima. Datang siapa sih? Nih, dia mau makan itu nih, mau main camping-campingan. Kamu mau main camping-campingan? Ya, ada sini aku taruh nih. Jadi korbannya, oh di depan mataku mana. Oh, di depanku manis, di belakang kamu sapi. Nggak usah nyanyi, nggak usah jadi, nggak usah nyanyi. Iya. Apaan sih? Jatuh. Lagi adrenalin mah. Kita butuh tiga doang ini loh. Itu nggak usah. Buat cewek enggak buat cewek. Ini cewek. Tapi satu lagi buat cewek. Tiga doang loh. Tiga usah itu. Sendiri. Ih, Fatima. Aku pilih madu. Adrenalin mah. Cewek, cewek, cowok, cowok. Adrenalin. Jangan di sini. Cewek ada dua, cowok ada satu. Cuman ini mah. Oh, berdua. Iya, bukan. Kamu gelar itu. Gelar. Oke. Bukan itu tuh. Oh, bilang dong. Aku udah bilang dari kemarin. Gelar buat apa? Gelar buat tiduran ya. Wah, ini buat tiduran aja. Jangan itu buat nutupinnya. Ini bos. Ini apa? Ih, jangan. Oh, satu, dua, tiga, tiga, empat, lima. Kita kesini buat kita kalau mau meninggal. Ya. Abang mah ngomongnya menungguin. Wah, taruh dadunya sembarangan banget. Apa? Taruh dadunya itu sembarangan. Kamu yang naro. Apa yang disalahin? Minggu. Aku cinta sepenuh hati, biarkan semua Dan ada ambilin Dan. Dan ambilin. Bantal. Bantal yang pink. Cetan. Yang pink itu loh. Yang pink, yang pink. Yang ini aja. Iya, yang itu yang kamu injek aja, nggak muat. Buat apa? Buat ibu. Eh. Boy, taruh sini. Dah, itu buat kamu ya. Buat kamu mana? Aduh. Ini aku mana bantalnya? Aku tidur ntar gimana? Ah, susah. Bantalnya inilah. Dah. Bye bye, Kak Fatih. Kak, tenda kamu mana? Gak ada. Terus, kamu tidurnya di mana? Jangan. Yang ku cinta penuh hati biarkan semua manusia jadi saksikan bahwa memilikimu adalah anugerah untuk ikatan waktu. Ada apa Kak Fatih? Ya, sini, sini kameranya. Awas jatuh, yang benar megangnya. Yang Kau benar yang ku megangnya. cinta seperti biarkan semua manusia. Kau tidurnya di mana kak? Enggak. Mendobrak Kau memilikimu lah, lah.